Nabuko tonyora asoro gonko Gusii Niji County chito etanaine Una County ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori Nichi semo chinde chinyinge Nigo tonyora aside kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga Ekio korentera emerubuli emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Vuomo Gusii Omurigereria bwe television ya Ndizi TV Nigo to kuiraniria Ngambia muno Asoko genderera guturigireria Na gutusira kira rituko Asemerubulio yeito yonsi Chinsemerungebere nenge Bono onye kendegia korekanire Aseke nyurukiao Ekiota geto tumanye Asubwango mono Abwonda isi Veke nambeye Asese miao Enoti isano na ibere Inya isato Isano nemo ibere Isato isano na isato Isano na ibere Eyemo Elioto akere Nabasaki baito Waikasuri Nakobeko roboti ugo Asempeo Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV Nereyo kwa bekire simi yao ime Ndizi TV Ubwansu Vuomo Gusii Mbuya mwana mwanju muri Ndizi TV andonsi soberete nande nikitari kibere mutinyi 10 mwaka wa 2023 naisato azitwasoire asomoroberio bwensakia lituko lya Alhamisi eyebagade na Alhamisi yelichiko asomoroberio to kwarianikia ndage 10 oso asomoroberio tujake naye asemambi yaboniga ekerenga geto no grocery tukuli ndiao asemambi yaboniga none lyeito ekiagera ntune kinyoni kiri chamambia chikoboka naye twagotura ekiagera twasoire ma ase studio kadona choshota kurwa sensa merinde elinde togoture twatina bono nechinga kiri okoboka na gosoa asomoroberio bwensakia litugori lya Alhamisi kadorojena omotienyi oikominomo ochakire buya asitugiri orere ngetari keyemo lero nibere igoma tugonya gusukale ekaronya sae bado agendede koba ase ensemo yeito none buguma tebena ekaronya sae are asensemo yao ose yane ondeta iyo orabe mamincha naye igoma twakore nikyandi kikomi asumurobereyo tujaka monaye tukora monaye asimambi yabone ochakera chinseji 12 mpaka chinsezo no tokoba naye ase studio ine toma korana ki togo bwata naye mpaka omwero na kware ndigane 10 obenentwe mpaka omwero wakire biya omwancho murigeri abo gitaseni kyandize TV enga kiyende ngo kwarigani atose asomoro bibiri obwensakia ngakibwakire ukorwa bubwakire buya inake ensakia ya sokire mambe yabono naki mogenderete ase bali barashinsemo chinse omwancho murigote nga karibu kege matoso asomoro bibiri obwensakia tonyare kumanya amanga yo agenderete asense yetu ya Kenya unatoroche na onyene byombe bibiri byechipoda boda gosebye chimatatu byonsi inkonya ko yariga ni bale inkonya ko rubale chinkwana aiganaria asoro chomba county ya Kisii ona abantu bali bechimatatu ensemeri yechigari yechimatatu chobosombi nigo bana batitiko chigoso kwesokya ne uniform yabe yamona lyo kumanyanga oyo iga aniga gakora stage gete no oyo iga niga bona kore gari ya matatu ose esako echiriye byombe biri byabo byechisako igo mwancho muri ayonsi ntucho kumanya ase mambi yabo niga asengote ibona karibu na kiobogete na kiogenderete inga yoberete mambi yabono ase bali bago sokeke bago chinsa cha mambi nga ikiwa ikireke bago kyao na kyoroche elituko lyao na kirira chiko bago sena kikwe kwali bangire kote nga karibu kigima abo igona abwatanga nabakwane nga bwakire bya abali bonsi basoira somoro video kobate nga karibu eiwenka nabo igoto chake asobwamo yo mwancho morigeri akonya ko manyete nga omosani o
moirio taraso asomoro bwensakia mosoya sensaki moture mambi yabono itunyale gochakaso bwa monto nyale gotigonde maiga ekiagere kare gotigoyo mino maiga kwanyora abosemia na binga nabo moratigara mo mwensi ne bakwabonyora iko nere buja kwatiga bamino ngato so asensakia tuigwere twensi tonya gocho kweresa andake mba kwamini bate itoso asensakia na kubasuya sensakia na boko waso igwetera senchera yo mtandao abwaso Facebook asoko tume comment yao wetera Facebook so tunyamna Ndizi TV digital otobekere comment yao na boko like mayigo na boko share edia bonsi bamanyenga Ensakia ya chakire ne mambi ngenya satu anchire tigatoso Ensakia tunyale gosanga mange wetera se namba era as screen bayigo na boko tuma uchumbe go SMS nyenge etunyale kwenye bwatoka asembe aso tenga ngakibwa kire ngakyogendrete na kikwa bokire nsemo kichirio bereta se mambi yabono na ambara bibali oragane no ne mambi ngiye ase litukeria lero lya Alhamisi nabo igontwaro chingano abaro kibakorira matemo bono nigo barase chinka bona manganango swale go konga mwancho muri ge swaso muri biro to chaka so bwamo chako semane na goteberania ase enchirere endonge boy kontora sense meri yo mtandao omonene go sokoro kunga website asoko tunyabuna www.ndizitv.net www.ndizitv.net na boy go koika asense meri nere ya YouTube igo go tunyabuna Ndizi TV news tunyabuna Ndizi TV news etunyawutanga ase obwamo yonko baringani akigima amashabiki kaito babo beti kortia mwasi Krista rugo bonsinko batenga karibu ase omoroberio ya babo yo besho beshango de karibu kegima toswa somorobena tuchake asencherere eyo bwamo nabiga amashabiki ariaito ariko chinse chiri chisiko chinse cha diaspora tutenga karibu kegima gaiga bwakire nimetabwanda ke igobo chinsa chiri bwente korara akiko tenga karibu kegima igo tuachakire Ensakia asemambi yabono na ne to gwatenya sengambi yamono asogo torago paka tomeraniri asembeo aseri tukeri gari yakabere ryo ani kitakibere cyo mutienyu oikomi enomo mwako yoiga tokomtengambi yamono na tobwatirane etunyale gosuka gochimotwe abiyasanu manchu muri otwakwari nikendege komiso ime yo moroberio tutumere uchumbe yao asemambi yaboni yabo igona bo tutumira gwetera senamba yera siskine yurabu ya 0792192834 otenga kikwa bokire bali bakwenda se ebibago byabo mwaikire go simbono ondete kwiruberia na kwihariga nigo cyase kibago kyao asemambi yaboniga nitukira Alhamisi ntometena na rie jiro yetu ya jambiri koba se county ya Kisii ni medena abonchirori ao nigo bono mwabokire erinde monyale mowika se jiro yodo wadena gendra butubwati asemambi yaboniga tudikire uchumbe yao tutenga kyoto bwateti nga kikwabokire na kikibao kyaogere na kyoro chense ya Kenya na kiekoirete nyora King Charles III no ara sense ya Kenya ekratarete chinsemo ao anene na koinyora bali banyarete bako ruanera obosibole bwense ya Kenya igona tarete chinsemo ao kero ao chigo ikosiri ago chikoendra litukolia yen ria kabere ase ria gatatu asense ya Kenya ngona na tuikara chinsemo aho twakwara nikenge komi todena soa ime yomroberio tutumere uchumbe yao toteka kikwa bokire na kirobere titukuli yao na ralia yao chokora ekara boroki wa kebzea na KCB bakorda matemwabo litukigoro moneke graskeri ye komina kabere banda tena barbo kwe harigania ojigo jaka matemwabo bene asinjire mogo seyende kolendo mwachimo go tena toko nyara go tara na TV yao ekara osa go jase kwa kyao na kitwa to tena ntore asenzemo yemitandao Facebook watonyora Ndizi TV News digital by asenzemo ya YouTube watonyora Ndizi TV News onyo chinga kwa to tweet @Ndizi TV News by kerenga kyao kwa tumagwetera senamba erase skrini iurabu ya 0792192834 ine namba yeto ye studio by gontora asenzemo ye website asotonyora www.ndizitv.net abno otonyora ekarotoro rochi chinsa emeronkebere nanye amatuko atanabere yeiki abona no otonyora emerubiri yeito ya kerali tukutume kukalibisha
ndani ya mchengo bono soane bikoroto lema na bono yono romoroberio Ensakia litugolia Jumaine litugolia Alhamisi tuakwariani kabisa chitariki ibere asesebero tuwa kwanda lichiko liito ekarekoragese ya manenus wakili watachacha ndani ya nyumba endeto kwande amangana ao alianda korekana imena isigo ya gusibo igo tumanyana nigakoreka nigabwazi lichiko gose nigakoreka kale mamincha nerichiko yonsi nikomi kartoji konyorana asensemeri yerichiko gendo tuma uchumbe yao asenjera ya bene asimambi ya aboniga Ndizi TV ogwansuwa mause amashabiki aito onsipi timu apanakosa team following team jini ya maji na team diaspora muko wapi diaspora mete bakurawa na Kennedy Gisemba tumete na bono bane donyo kombosi na timu apanakosa tumete babo Chris Yarogo ntubwate babo Vincent Maina inere chui yao basi tubwate babo Betty Kiamwasi kurkurasemo ya Kiamwasi so vikemi motangu rasuzameri ya Nyangongo tubwate nonye ne grupu ibali bao tutumera kurwase grupu eli ya Nyomeke Educational Server grupu na inu kurwase nsemeri ya ba Central bado nanyi tunawakaribisha asemambi ya boniga igama shabiki yonsi atuta kwane osidi babo dismasi okinyi tubwate Kesto Njali Kesto Njali akomanyibuna emburabono inyekariko Nairobi etasinali mbrego tuboniga asitari gotu asinali gotuboniga ebinebisio lakini batene nino nero bone tuganyidina nero rosteyo lakini ebinebisio ya msingi nene tumekukaribisha asumurobeli Ensakia bono man utomanyo mwancho mole ngano tole amo asomorobero Ensakia tutomegere ay uchumbe ya wetrasi namba era as screen namba ere 0792192834 0792192834 tonyale utomanye ngakyo gendret use nga wasuda somorobero nabo igo mbarabi bali nonyo ogokwana osogokwania ase mambi ya boniga nabo igo na abo gosoyi babere batatu ase omoroberio etonyale gosanga asenchirere eyo bwamo igo tokugendera otebania una botambe ntuntu twegachire amanga mangana ro konyora omanyetaye lakini kwanga gosemyo yomino na Ensakia beretige kire mambi botambe yawo semia yakwo semia yakomanya kikendereta asense ya Kenya ase county ya Kisii na po igo nonye ase orogongo rwensi irwa Africa ese kiringa niga manga agendete gokorekana ntorocenga omora ibweseri ya kingdom ya United Kingdom nuare asense to ya Kenya sagende tetaro ya entwaroche igona chite paka segari ase chimbera cyakari yako asa aroto tete abantu bari barwanete ase esegeri ya World War 2 babete bakobekwa gose bagotinde kwa igo mwancho muri ngento kyoro tinga naba yana masikani achite korwa gochi ase bari basireti amagimabo chinga kichiri cyabakoro ni bari nga asense to ya Kenya ase bono igona agende te anonyena nengora yaye nga asibali bachandigete goseme chando Kenya ya itirete asama ko yaba British bono negentaga ntokoteba negento kyo goichania korende tigabono lende toro bichinkoro ekyagera naro chinonyene abantu gose chi community gose ntenga achingongo chinde cha sokire goteba nga yaya noni ntuntu tegete ntogeke gose ntutete ogwakanani wakorwa ase aba British colonists bali babete bakubachanda aba Kenya asensetu ya Kenya ndocha abagaka koru etureti ya koru nandi mbatetenga mbarabu mbagataite omotwe oboyo moboyo beretu kwako barwanira chinga kecho ogokoranga emetu tari oyobotenyo bwoka ole okairire ogosoiretwe otamanyiri asobete wikaboniga igokoranga amangana mange abagaka bari abakuru bamanyete bono bagoja konya sokya ekyageranga none chinse mochinde cyatebirenga none tuntu achandegete tigaba toligereri bateme go tuikange abigo ntwaroche mwancho muri na igete ase ensemeri yerina ni yakarura asabe simigete omote asense ameyo unenchera ya moyo gosira ebintu bitwetana ine nabo igo ase amazingira aito nere Queen Camilla na igo aigeta asense meri ye menyama eko bakego konywa menyama nere konyora ya gose andake abantu muko chanda buna chibunda chisese chimuko nyago cyaketege abantu mbali bakurigereria emenyama eyo igo aigete eyororo nabo
igo ogosanga gose yani gosanga n'abantu bari bakora emirimo asensemeyo unencheremo yo kora kinga mbanchete emenyamenye iga jibunda ntwaro chegare nakwanonya nagancho gukarie aka amori heri yenchogu akonyerage rya mabere egento ekiye kigima igo mwancho muriga negento bantu gosira no ebinto bitu etana none chombe chiga chisese chige bimoni ekero kwa bigose mbibwata abantu bakubayigerera bono manya bonga boniga ekemoni kirikiao koche kwara aketege kwage sokisi konetege omuntu narora acha kubwate gosakwe mukiri egetambukiro kiri chiko ngagwachandire omunyamoyo igo kiregento nke bwante korendu abantu mbale banchite ebintu ebyo bono bakababwate tutebe ngane nkaba byagachirete konyaye ko maite ngambi bwati muntu ora bayigerere gose ngaisese ne yane ni nyaka ne yane ya bono manyanga none richikondire na abu atanga narochenga abandiri go tumeka mona senseto ya Kenya ekiagara timete abantu tokulisireri enga ese kere ya sirire egose yakure nebonete ko tinde kwa asenchire ya bene buna mwanya abantu onde bwensi nebonete ko matanga ye bene kero ko chinse chisiko chinse cha Uingereza amaene barabumbali ko iregente ke muna raisi ko ngane sese yakwa konyora ntuka iga Kenya sese yakire parabu ya hunda yatioka yatigiwa itigirabu chinse chiri cha chisiko cha Uingereza chi sese kere yakure ige kubekwa nonaga box gosaga sanduku kayega yatinde kwa bene igo mwancho muriga nebintu bayirete ko bamuna mwanya bantu bose banchete mono igo mwancho muriga negento getorokinga nto bwante ko gosika emenyameyega buna chibunda etoko chikorie emirimo paka yani nonchoro chichigo sunyo kokwana chitebenga eire naye ndikonyora bande batega pundu uchoka igo inone bunderi ngoro sachire ndo chibunda nchiro konyora chigo konywa chikoro okourwa ebunda yawo ne yawo ayo mwancho ne yawo nayo golete korende gwasinyuru konyerenda asencherere ngiya ekya yairera bona bali batenete emenyameyega bacha bakonyeura erinde baenda konyerenda na ewendete igo mwancho murigera ayine gatiyari togende togokomanya agende ta senseto ya Kenya nabo igasorongo rwa Africa buyazano mwancho mureino netaro ya morwoti ugatato King Charles tuendete kwa yukwanda nenekerandete koba asense ya Kenya asitaro ya yegendo tutumira uchumbe ya mwanchumuria azimambia boniga kerto chiroji chikunya kugu studio asimambi ya boniga na mangana tokorekana imena isiku ya Gusii roje umobungo west mugirango neresti mugaka ningobono anyariga kobori kiombe geride neto mangana yoborendi kodireri echiro ya kebirigo sasa sema ya kebirigo enigeko cha kerobo saga ndwanyare boko korekana asense meyo kero abonjore bakare ko urweni boyabo abandi bakare ko tigeru chingoma konde nigabole tibuna bono nigo botukota kero korwa kero dojina omo county commissioner we county ya Nyamira nerara niribuna bono obotukibwa chakiwe nande kwene kina na kyobosera bokwira na asense meyo ya akebirigo Wegontaro jina abana boda ase county ya Kisii igobono bara diribuna mbale ngosio asokora lyomorembe ase county ya Kisii erikwenda kibina ama bintu biribya rokanire kurwa samatukamaga mbirikorekana ase county ya Kisii wegodorikana natebuna abantu bali gose matatu Kisii Matatu Association igobono bacha kiribuna stage koneto bosera ase stage a main stage ye county ya Kisii anekrobate bruna abantu bono guchakera eikende uikechiko betere kobeka uniform ebene okole ebena muntu matatule ebenkas kyokora assistage iyo ebena maginokoni ebensambuso kon guika obeke eyangire gotamba buna injino muntu ngoni amagena injino muntu ngoni sambusa injino muntu injine conductor injine ntereba injino oli ogolini abantu linamba abwonsi mbadete karobari kurawa anumunyokero obo chemsi okali akabatena bono wike sanity ebe sensible mbadete na igoro ya marwa ali agotoke stage bakatena ya bono tuamwire na wika tosiri amarwa nori ogotinda tatakeri atoke stage boy gona para mpama jeti kore kiabanyanyimbo bache yuko ba ase county ya Kisii anakarabate na ekarabanyanyimba baba ase county ya Kisii anga matukaberega na barabu nigo basiri ebiasara egekogera buna abanta bange nigo baobwerete go travel bagademete karabanya nyimbo barase bagunye gukore patrol abande bakoirana inka
baturia badana bantu batware to bwoba none biasara ebyabo bikaira nainze ase amatuka yuabere nabo bakaburi mo gabana bwe county ya Kisii agendere gukora magendero aye buya nande atige kunya gotegerera amariogi ari aranyare gakomo disturb ase okora emiroberi yaye yakira litukuma jumaria ayunari agenderete ase insito ya Kenya ayande ndiyonyora sensema ya magaseti ase emambi yabone kolende osoro mobunge o South Mugrango nere Silvana Osoro na beteka ko basamon yekyombekeria kia EACC igori tukwera rero abara chiko ikorro asikwera neri mama jali ba mubori gose abekeirwe bone na kwana chingwana gete cho troban ekarari gase county eri ya Bomet asoma yigoyomo onyari go kwariganiwa no mugumende kwe county ya Bomet moswat toto de toto ba como rocolio Bomet akile osoro na kwana de max de jiroro chia kwana torobono ni gabete abete samondi ne kyombekerigia EACC Ethics and Corruption Commissioner commission ni gobamo brangeretie achikwerandi adiamani tarintunde ndangani osoro anyare ka okwana achingwana jirio kuma korona ni go chire chingwana achira arete no ne libere onyore asenga kia magana kwani debuna lidia mangana ye finance bill ya ko debate wo se wetu wa se bunge na ande na kwanete puna ni go ba kanete katia babunge baja asebikale ingane tairede buya ombo asimioro moja na ba Kenya bonsi onande omonu meto monu mokongsa monu kare tarro kogoro ebono soro oro mena ngaki ago ikasa sembe yikyombekyo ende airaneri amachi amamocha yu ikagire buna nigo anyarire gakobekerwa gosanyarire ka ukwana igo majumalia digonto meto kumanya yo mana mange asemambi yaboni Boigontwaroche abamenyibe wodi ya bukika ebono asibono bakali gukurira abantu bali bagochi basari amache barende amache abo barende einere agose inere mnensoko ekiagerekera amacha aitiwe gwika konyara amacha aregesuna kiao mbale okonyora batabwati amagani amaya basu agosari achi pipe chirichi weti amache gwika chinka bono onyora nga abantu mbali konyora amache abiga maye konyora abamenyi bense mejo baberegeka ekemetinye emenge gose metinye wetani etano ko ase okoboro kwa mache abigonyoro mwancho muri amache negento kyamana asobogima ekerebono konyora yo gosari amache okonyora abantu bago chandika wetani nonyana emetinye bere negento kyo gokumisana igomba boletigwe balende amache abo nabigo batie kunyagosari amaje ase okorusi nonye gose ebintu biri serikali bigete tote bandake konye nechimita chiri batie kunyagochisari ekyagera machayu ekera atenenire nintu na abamenyi bense meyu osaba menyi bense meyu nabago chandeke kyagera barabubone eba ego ekobatereri beto mebakacindoche echora nyoranda kechikare ase chinsemo chire alimono igo mwancho muri gabano tigarire abantu rende ebi amagenderari akoliru ase ebinyoru bito weta elito nyale gosuka gochimoto totige koirana amaega oigontwaroche abatami korase county yetu ya Kisii bono bagoteba buna nerebu yababwatirane bukasaba nyene nari banyore obokonyi korwa ase serikali erinde banyare kwegendereria batige abana baboleti abantu bari gose bari abakyombekyo batige ko bagekana mo abande bale gochia nonyene kere bagukwana balikwana mariogi ayamo boneri mbabura netibuka abanyete babotinga akitwali wancha tubwatera nebu nantu abatami nari serikali egotonyora buya gose asenchira ire ya bwango ntokunyakorigi goso kwaenda wasaba serikali tokonye no yondo ndote abantu mbuyato yani inenchira ya mobate nga babwatane ababase egentekemo babasobwamo eri banyare kokonywa ne serikali mwancho mulira bayontoche county ya Nyamira abaroki bali bakorete amatemo abo mbatete nga babwate ogosemeria ogochia samatemo yinga mbachugwete gosemba chokora buyamono sekerito ache batenga atalenge mororo talenge makongo igalenge igabugatigati igomba bwate ogosemeria no naba abali mubabo
ntwaroche mbabwate agosemeria gocha sabana bunga mbachigo korabia kigima ase omwako yoiga igo ntwaroche nonya anasense moye wizara ye chisemi nyatete na abana bali andake batanyorete libaga lia bene gokora amatemwa a KCPE omwancho murigerio nyorenga KCPE nereyo mwerio ase omorobiro bwe chisemi asense ya Kenya ase omwako yoiga bono turi gochugutwara KCPE mwako gocha etugochugutwara kepsea ntwaroche nga nere Belio Kipsangi waigo no muwaziri wechisemi Ezekiel Machogu atete nga abana bali batanyo atechinga kichindonge chokora amatema yega KCPE andake balinga barwire gose yani ebitango gete bikabatanga ambanyara kokonyora chinga kichokora amatema yo nigo barachikobekirwa omorobero bene gose barachikwa guchinga kichya bene edi banyare gokora amatema abo a KCPE andake nonya bali bate bakorikiwa gose bakorikwa ejuire ko ba registered mbanyare kwa uribaga gokora amatemo ayo ekiagera bono mbagocha gotigwa isiko asekeri bono KCPE teri gocha koira na nande goseri gocha koirora erinde bachi konyora jinga kitebengo mwakonde barachi koikaransa yaya bona kibatete nga mbabegete merobiri yo kwene kinga amatemo ayo onkonyora bale nande boigo bakorire igo bono nenchera yemonga ntote itigotiga amaegonde asensetio ya Kenya sense mechisemi nenchera yemenyo bakwene kinga mbali gochigotiga onde bwensi maega igo ikabane kinga onde bwense bwate okugania okugokora amatema yo KCPE oyiruri bagari abene na gokora amatema yo mbali bali okunya barware tigose bande bali chinyagitari abanda abayiga abosaga nibo menyete ase chinsemo cyabo bona abantu binabuna bawo chikoegwari bagari abene eriko nekinga bakorire amatema yo erinde bachikweyenderia ogochimotu mbasikirirwa isiko igo mwancho murigereria igenderea gotuma SMS yao otumanyia nga nora somorobiro bwensakia semambi yabone iga noche chinsa chikunya gosuka nebiro ekiagera nga rire ryo ligose chinsa nchiteneini chigosuka kigima chiko munyoka kigima igobona utokane togusanga mange ayo agende tokolekana asensitio ya Kenya amonoro gongo rwagusi chinga kito boigo to chenga omoruoti wa ensiri ya Kingdom United Kingdom akunya gokora chitaro chaya erituko lya lero ne erituko lya gatatu are asensitio ya Kenya bono na mange agendrete gokora gosa agendete kobeke miroberio ase chinsemo chonsi oigontwaro china kwanrete igoro yogonchuka kwerire ase bona aenegetinga nerebu yabantu basire ebintu bitwetaneine elikone kinga ogwenchuka kwerire kwarendure eteche ko banga Kenya yoka gose narogeti birengere byabyo byaje byokoroke nga amaine egento nga rire ndibonete korigereriwa eryo tunyare korinda ense yetu ya Kenya amone ensengima ekegerekere tubwate omorakera Kenya ebintu mbire tutaliko tumago chichinse chisiko ebibono batali konyora igone naki konyora nga nonyene rege ikaro kiryabegetu ase mochorio Nairobi asense media ICC kyali okwanera igoro yerire naki kyabekere tu ekyagera nensengima ekonyora ogwakwa ekerense yemo etali wasokya matunda ali abagasokiri ikoba yoguonchoka kwerire ego King Charles na ndrede taro ya bono beiro mwenyechi ekiagera itugure nere biye kanaro jorgonya gotara na baraibande ekero muraibwese Dr. William Ruto arengase county ya Mombasa ere bada gendete na magendro aya botambe gori tugure rombare ngina King Charles mono kone muraibwese bado yana ndena na kasi yake eribuna muraibwese mwanchu murira biye mona karonda tutomera ujumbe yao tujiro ja sema biye mukisoma tole kone ndena takanda koira sensemo yebiro asenda ekeya masinini ende torigereri abirato zo siri tukura lero mwanchu mona takangoire wigasi getabu kyo morandia 12 eye mabwo tosome mpaka nonye nibere ase kitabu kya mubili yo chapter 12 verse 1 eye garote konada letukore nata kora kwanne gro yo mosae maete chinkaki oro mosae ngoika chiere una kobwate miaka 30 35 40 igopo ika 70 na wonyana aye ingalikuwa na rekomatanga akora tegende usita meda to baba kurigire ti sarvata tumegete obosae bwa buya ebukwe kara byabana inyora omotongi o ekero ore omosae ekero matuko amabe ataracha
na emyaka eyo emebe etaraika ang'e ekero oratebe dindi nomogoko koba moyo asenga kibuna eye omo inyore ekero erioba na omubaso na omotienyi n'eking'eneng'eni bitara bwekwa omosunte ose amare atarairanerana embura koyature engaki eyo abarendi benyomba mbaihuswe n'abasaja bari n'ekinguru bekumbe na abagosia abagosi batigegosi ekiagera bari abake asomobaro na abo batengerete kurwa ase ebyabo babutwe norotutu mwanjumene natete abo eyine getabu kia omorandia 12 ochake yemo mpaka uchinira bagosoma konende egentekanene kirabo ngelina inyora omontongi o ekero ole omosai ekero ole eyuth inyora na chinga kingo jajire chimbe ekero nyote abana ga kitanga na kolede ustaga na kolede igo egento kiri jamsing na takatoru sia bungena chinga kingo jajire chimbe gitaraja chimbe lintwe chinga kiri obwate ribaga kora tema gokora ribagerio emirimo ikegera chinga kingo jajire chimbe ekero okure ekero obwate afya erengia tema gokorange bintu pete ngo igere afya yange adane afya ne yangire pi ngo igere ro yange ngo ikore obomogotu otegagi ingagete tanga na kore de ngo ikere onyora na tubwati no ne bintu pete konyora no ne chibese konyora wachi tumekire bobe edo kwanda no na basaye egento kiruta kete okerende asinga kiri amatuka mabe ataraba iga matuka mabe nkobare igon engakiora tumeke eyore buya nerera chiko konya ngakyo chigofa kam ekero amatuko amabe agoje igo abasae nere erengede mono abasae ekera amatuko amabataraja na emyaka iyo emebe etaraika ang'e ekero oratebe tindi nomogoko igo nyorana ngojoro ikinga kyogotena tori nomogoko ose tori nobuya matuko ayo ataraika rende mwanjumurira inkyo takorra yara maya engakiyega ekiagera amatuko amabenko ikare ayora nyona watumegete nibo yago bobe ose wakorete gento gete bobe odor kana kitota na no na basa tumega chinga kichao chiri oire buya toja korgire meta tomare barenge school una bana bakorta matem barwa jogora form 4 bana ta tumega nga kichao buya na ta tumega nga kichao buya emyake ya somire school amatuka mabengo cha buna tora akora gento kerekia amatuka mabengo cha nyuma amatuka ya mabataraja tema gokora ayara maya ayara chiko konya ekera matuka ya mabagocha anyorana ya yango ito gokora maya bono obaleru ayara maya kubaleru ayare nobobe goma jumaria ayo na yebiro asema mbiabonia kana gosomera kurwa kitabu kya umubiri chapter 12 osomeye mpaka isatabu ekine kitabu kya umurandia 12 osomeye mekera musaka tebna ya inyora na matuka mabengo chare kulinde boniga mu inyoro motongio betagaro ko inyora omotongio igemine dina ngokorora maya kabisa igekero omo to motongio ta kotongetio ibe ose motongio ta kotongeti okore gento kereke maminja yao ya manja yae motongta tongetio tuare moko otuare ndamwamu obo libero metaba kusimba kwa tebinte bisana tokorana muntu yani nabaho kuiwere moko bosayo turamogosera turamogorra gende lakini muntu ataketi afo bona matemu koja gosokale ega muwasiri bw'isemi ezegero bakmacho kuna tetena ebawo akisha kwamba matemu ngo sokale mapema na baibuli bebange mbali nibo yonse Christmas kera bono bado form 1 yero nero form 1 mete omwiboli nkomige kare sa wegetigane amayeko genda mwana mayeko enda ase high school igo bono nakete no mwana uja gwetari Gusii amwiboli muntu koma konya abwatenda amambo sana kyumwana onyalebeta yani tori komosira muntu abwatena na bawatena mwana onyalebene kanyora max 350 oli anyole boli na bana mete mbali bata mwiboli atari kwana na banyolete max kono onjombanya na itete mwiboli dawo kwana ay manya igona itete igo manya mwana oitete koma tumori ate tumekama tukalito aramaya mama tukama bataracha aitura atwale no bosoku gokwana
na maene kigima Brighton abasaya abange ntuli go chitwa tumeka matuka itobia onyora nga ntuli kwebanga nonyenga keri tori abasaya tito ikira obogo tubwito twanyora nga ni go turu muzigo gochi asa andaka bana baitu gose abamate baito gonire bya tutumeka matuka ya ito asenjirere engiya kigima anene ase okumubakanya saye na kukore bintu biri bikomogokia omonene na gokwaga chayo monyene buyeka nari otariko otacho kunya kolera abu gose kweumia amatuka amaiga igo nere bya mwanchu murigeria tuwe bange kindabo ose chinga kiko chiroro ebange bya nari otacho kolera ekero chinga kichinde chigo ikonyoraye nkolero riri kwa bwantu kwebanga tuwe bangeti igo bono buna abana funzi gose abaro kiwa bari barase chinga kichiga chitumeke buya na nene kukoligeria ebintu bibirago konye nari ke koira na school onyolenga nkwebangete na bametekera matema yago korwa mbali batasomete mbali bayotenga tingo mate mugoste no emotinyo ndali tingo nalingo chaka ko gosoma ono nyora ngambaye mbe bangeti goikiranu aina aramatuko ayana aramatuko bantu kwebanga nalyo gocho goikira motu onyora ngano mbijole gose nebintu byawo mbuya biro mwancho muri ko baye biro rutso so asense ameri ende ya check tonyale kumanya abaminto gosa mashabiki alliance ale ase omorobero ase mambi yabono ikana nga bono nere bya twabanyora gose twamanya ngano twabatingano toramo tunawatambua kabisa igo mubasa gusuka mubasa kugenda andonsi beka TV yao ya Ndizi TV wansubo mu Gusii wansubo ndemboyo wo mu Gusii ko bwa Ndizi TV Ego mwanchu metume SMS yao wetrasi namba era as screen enambere 0792192834 0792192834 Irunyale kolika uchumbu yao wochagaiga ese studio tunyale kunye kwatoka asembeo asencherera eyabene bo igona bogo tutalira asensemeri yo mutandao ase okotonyora abuna Ndizi TV News Digital inensemeri ya Facebook na boko beka comment yao roro na bo igona boko so babere batata somorobere nabo igo naboko ganali nondo yomino amaya chike kichabono mabia nabo igo naboko share ase abantu bandi bamanyenga Ensakia chagete gosenegendrete ase tasenikia Ndizi TV nabo igo asense media ya YouTube naboko tobwatia kwenye wasokere gochi ase kibago kyago naboko tobwatia wetera Ndizi TV News enyale kubwatia omurobiro bwensakia asenchera yabene biyazano mwanju muri wane jina jetu atakatorari yeria zema ya check tora masabiki tu timu banakosa timu forum timu kini ya maji na timu diaspora kama wametuma SMS yao wedera senseme yimitandao wanakotoka turaziomi ya sensemeri ya check ya semambi ya boniga yanda kututumira uchumbe ya kero toko chakira sensemeri ya online tora nambare batumire wedera sensemeri ya Facebook Ndizi TV News Digital Mucha kira sensemo ya Facebook ndo chenga mandera ki awateba Ensakia na Brighton na Kemuma bwakire ya mandera ni mokogoti umandera kama kawaida kutoka Mokonge basi nimehesabu ndani hadi tamati. Asante sana mandera Matiangi omondo utakorwa hoteli ya buga ndo chibwakire buya pitore koma buna botambe hadi tamati na ama Omaturi, Vincent, Eriko Ndara, Eriko Soro, Stanley Joseph Omondo, Susiri Ruma White, Rose Michiemo, Moga Kakerecha, Anthony Ragori, Paul Mbaki, Meya Nyangweso, Honorable Donya Dori Saburi, Honorable Peter Soli Morata, Christine Kirubo, Omwana Settlers Isabera Kirubo, Florence Kirubo Opande, Rispa Gisiora, Amanyinga, Eyo Monyalibari, na Thomas Nyakundi, Abumbali Abekira as Omorobere Mambe Yabona. Asante sana. Maturity Orurare Jared akorwa Nyachichi Secondary School awatebano aligereti ime ya Ndizi TV. Thomas Isaboke awateba Isaboke Thomas from Dagoret South waitaka massive. Let me wish to all my family members in Isengera Bumachoge Church happy Thursday morning. Asante sana Isaboke Thomas. Vansi Keri awateba good morning from Rongai, mark me present. Asante sana Vansi. Victor Omondo
Victor Omondo era tumengora yaye guchase family ya Omondo ase gusiria babo mwabo ogake Omondo osira gaki engora enene sana igara ni gweri tukoria Friday moigota osabira gotera tugutuma engora yaito 90 kurwa asigeta seni Ndizi TV kuikase family eri ya Omondo ase ogosiria omongina ogake tiganya sae abalende nabo igwa bagate asiga kechiga chobo kendu eriki osoro abataba bwakire buya kigima eriki osoro Victor Omondo abataba kurwa Nairobi West aigat tinanya komoja piga goika aria Omondo na mwachange family bategerete buya kabisa hadi tamati na mam Agnes Miyenda, Daddy Richard Miyenda, my sis Hairi ni Linet, Nyanchama Mary, Anna Bro, Samuel Brian Baba Mary, Menga Mora, Menga Kaisa Oyeyo, Chineya Oyeyo, Salome Kemuntonyoni, Douglas Ogega, Sime Kanyanga, Aunt Agnes Aburi, na Mimanya Kirbo Pande, Agati Yabande, Kirbo Pande Rose Nyabande Mogaka Kirecha Kanaisa Senior Anto gati yabande Rebecca Bochere oino atema Ensakia boka Thursday God has opened for us Brighton Dorcas and Auta na baga na ili tukori kanye kuna mashabiki wote abasani abairi bila kusahau ababisabane pamoja no Mogaka one Caleb kwa Qatar Joshua na Faith abana bana chindugu cyane abayisiki baminto na abayibori bare igomana bakaniri Alhamisi ere engiya oinere Rebecca Bochere oino Kennedy Gisemba abwakire kya kabe na nyasairi tuko ryarero abwakire buya kigima Kennedy kuchise mochicha ya diaspora asante sana Moseti Abero out good morning Ndizi TV naangalia kutoka Mombasa na ni Abel Moseti na salimia mamangu Mokera Obuchi aotebo kwani mamo mwabo Mokera Obuchi asante sana Moseti Abero kuchisa machiti ya Mombasa Grace Ngwenye aote mark me present from Kijauri Nyansiongo na Fred Mosima Eric Osoro Zakari Makori Moginda Luka Arai Super Susan Mirambo Engineer Caleb Lilian Keri Kefaso Nibosire Alfredson kijana wa mzungu borabu salam skrabu wote Diva Yeskimu umwana Moravera Gladys Ongoko asante sana Grace Ngwenye Mochere out watching live from Isabani ya Boda wakire buya kigima nkuganeria mamo au minto Betseba kwambuka ore byombe mwanyabando atwale mambingia na Sovi Motangi atwale emambi enginya korwa Nyankongo Jackson asante sana oinere geno kumochere Okenye Dismas no Samaro out watching the show from Ekeranyo Sub County Hospital to Ignaitambe Bosamaro waiting for Richiko Thursday sitaki nikose asante kegima Okenye ingwe kachire tosuka Evangelist Saulin Glorious out following asante sana Saulin Kisto Onchari out there reigning in Embakasi watching too asante sana Kisto Onchari out nga chinsema che Embakasi in Nairobi niga embura ego to akigima John Kibati out wakire buya John Kibati ya beshobeshai out there following you na boy goni out nga korwa nyangoso ndoche bwakire buya pi tuachakire rituko obuya asante sana ya beshobeshai Ocharo William watching and listen to from Sensi Kisii County asante sana Ocharo William oinera yo beshobeshane bo igone gaira ne otenga akorigereria kegima asante sana mwanju morigereria sokende gutuma SMS yao bo igogendera gubwatu ka chichumbe chao ne chichumbe kura sensemeri yo mtandao Facebook oyogendera kubwatuka itunyale go chibwatuka ase embeo Wiyazano mwanju mulene Ndizi TV bansusi akarongwanda ase nambe ya 0792192834 ndo jegaiga na good morning Brighton na Dorcas niko ndani ya Ndizi TV salimia Nyomeke group people popote walipo bila kumsahau Honorable Obiri Innocent Inero mbunge wa basi adana ametusaidia watoto wanasoma vizuri akaragara kwana na chipasali asenseme tonde tiri lakini nimetuma salamu so dia ujonzi ojase aba nyakama aba na chama bonsi iba Nyomeke Basta Enelia Yora from Bogitas Buinchema kwa Daniel Asbosire, Eda William Mekenye, Basta Gilbert Nyango, Eda Samuel Yego, Eda John Obiri na walimu wote wa Greo, akubatena batuale emambia engia ase omonene.
Good morning, Brighton, Dorcas, and Joshua. God's power has made us to hear and see live in this TV what is going on. Let us boost for our channel in general for all it brings to us daily. Adena tigato sire the sini yetu can this TV asemero video egotoretera kera lituko. Those not yet joined, please do so, and at the end of the day you will learn something through this TV. Oban suba Gusii inaro Chris akoboli bali batarasoa bateme gosoa ime mpako borwa keli barago kere ekerolitskuri anyare likoera. Mwanjumari and this TV gano konyora emerovelio ya kira engenjo obosemi mbaroro entertainment deroro boigongo ku educate zole asenjera ya bene ku inform kwa mayana ngaki bintu bya beira se county Kisii na Nyamira na se kinsi to ya Kenya to the ngai king Charles yae nkai muraibu ensale nkai mugabana be county Kisii na Nyamira na kire ebionsi no binyora imeyandi Steve Nero kwa Gusii anene asomoro berio bu Ensakia oyo krosera litukuli yao kila emambia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa ekyo na kikerenge yeto asemambi yaboniga. Glory to Jesus, this is the day that the Lord has done. Amen. This TV askasakali former secretary Nyomeke educational group. Brother Brighton na dada Dorcas, excellent job you are doing. I like it. Anke de kabisa imirimoto kwa semambi yaboniga. Yamono aska sakali. So then no get any mirimoto. Meta race sana omonto ko tevina kwa kodribuya. Monto bangi ebanalite ko gwarura erangi. Akijwali unajua mtu akikupongeza hiyo neshima. Biamono aska kerogwa tena no lime yumrovelio nandi watu bongesire asiga singetokora adena bai KCP karibu kepsea wanafunzi tumia likizo vizuri tunawaombea kama wazazi atena hapo na bonzi balibaleka atumeka chinga cheno buya talibono chinga ki ora atumeke kunyonya sole tali chinga kyoko tumeka koligia basani abanyaroka toirane school ko bwato bolito toirane school ko bwato boroire bono ne chinga kiri otageto tumeke buya otumeke buya kero kuirana go just school onyore na mpuyore tonyora na konyora kwa sarikire kero kwa renginga na bible naino irali bagalino lya bene kuligirelia abana baino asibale asemetinyi yebere balenka abuo na rotogote bana tetorenda abana baito ekiagera na buo ogosemerwito chingaki chankyo kabisa mwancho morigeria asensemo ya nendo chengane kila Nyankizi agotea good morning timu Ensakia akondani kama kawaida. Asante sana kila Nyankizi na wahigotere sombogo agotea banga good morning Brighton na Kemuma ina kibwa kirabu abuo nione kama kwa kutoka Saudi atabanga wana kibwa kirabu nione kama kwa kutoka Saudia tinda manye community ineteresa ombogo JE and yaute tuko ndani as always great job Ensakia family for keeping us posted. Asante sana na boigo tokote ngambu yamono asogwanchira na emirimo yeito togokora buno yo mto Brighton yatenga talibonsi bagwanchirana tokote nga asante sana sogotambua na kumanyanga egastokora ningia inenchira yo moyo gotwa omoyo omwancho muri ando chinga ebiro bigasa ine go charara ndo chinga togo chikogenda asense ameriende ye studio turanywa macha keigo asomo tumokomo keto kuira nando chinga na magazeti to kuira na sense mediende ya magazeti itukomanye na aria agenderete asense mo ya magazeti na aria murekeire ndito che na mange arase ya magazeti tinte tyo mwisi no nyene neke ekengese kemo to basa gosuka to basa kugenda ale timeti gosino bwate SMS ya bora bwatuke nali gorobore tibuna birengo ki tumeka korama gendra county nande Nyamira na mbairenge Ritorno na igora konyora kubatukana na oroboto roboto getune kembegerikia infotrak kiore getibuna gavana Paul Simbarati na regati yabali bakolete buya onakore dina mbirengo kibigo tumeka korora amagendero asi county nande gadia Nyamira na Kisii igora korobona etaro zigeno etaro zise amagendero naro tanyaroji ngine nere na bole tigoro tokatana na kutura bonna na ayoro china asi county ya Kisii na Nyamira amagendero naro ibirenge bibina mugabana ojo devugo sina mpatiriaro sina mbanyare sina mbagwaniare nkento gieke bakorire kwanye go chobori kuna haya ngakiro jamagendro igaturo jina bantu ko de magendro tayo yekogera oyabore dina magendro ngigege gakiarigere liwa
ase gigego kyarigirigo korende abo tutumira na kerengeri kyanga kyawroje na apange ndoraro se bad mwaka ya mwete kisato tuaka chikure bono mete miaka ne tigate mekana tuenda chikura ase meroberiende myamane kyonga seba ni onseri adena koma korudiana bonchali no ali yomoroberio Ensakia bonman toko eno nenda sense merende studio ekiagera atokwena tumaika nda sense me magaseti mambia bone toske Ndizi no torna choshoda akwana grem do bions bia gocheira senjera ya bene na to kwa kerambia mona kero chorte kulia Ndizi ne ro gwansu mosi asiri tukeli dia Alhamisi. Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikira ndekerene nego kurengera chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Esukuru y'okwegerya Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali nobarema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mbuliye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborukiya babo nigo banjire nikiumbe kiliye gikurigera y'ubusera mu Burundi bw'Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegi akorekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure nakubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Spexels Opticians abubale si clinic kiagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi liweyemo ne chimia isano
ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni, na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Omwanchu muliriya bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chaho na kuliriya televisioni yao na mbeyemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enoti 52 inyesato isano nemo ibere isato isano nesato isano nebere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com. Boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo shobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwa Gusii. You are watching me in your house. I speak to you as a prophet. Any situation in your life is about to come out. It's about to come out. Praise the Lord, ladies and gentlemen. I am your friend, Prophet Lodomolo, the founder of God's Honor Embassy Church. I'm coming to you. God have sent me to come to minister to you and to deliver you and to show you the light of God in Kisii from every Tuesday and Thursday. Time is 8 a.m. to 4 p.m. On the Tuesdays is a service, and on a Thursday is a one-on-one. I want you to come and meet me there, and God will do you good. And I want you to meet me in Kisii town, Kisii Cultural Hall every Tuesday. Take the numbers on your screen and book and come and receive a miracle. Kama wachawa na kusumbua, utapata your help in the name of Jesus. Kuja na upate uponyaji wako, kuja na upate unabii wako, and kuja upate deliverance wako, na Mungu atakubariki. Every time you come, you will meet with the miracle and your solution. Your life will change. You will never remain the same. Anytime you meet me, as I see you, I will prophesy to you. And every sickness in your body, any challenge in your life, it will come to an end. Utakuwa huru katika jina la Yesu. Amen. See you there. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubiri bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko. Bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira
obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chiciro cheito ebinto ebiya byasoira ase chiciro cheito nabigo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonjereria bagendete gokorekana ase chiciro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonjoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gokora obonjereria bwabo naboigo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaiga ase ensecho ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia ime ya Ndizi TV ense yobonjoreria egera kugendie gari na Sunshine Driving School abuba nchirini kiumbegia NTSA wagutumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na bugwakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asikinambechi Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Mbia mwana mwanchu muri Ndizi TV Canada kaba ime yomoroberi w'Ensakia migatazeni kyao Ndizi TV anena simambia baniga katore korwa sense meyende yomotimo komo sinini kano jabana bana to magia semestine katota katubaira sense meli ya magaset kolende nidojena Morning Dorcas, Brighton, Joshua, Nisa, Giles, Monali kutoka Kikwetu Hotel, Suneka, niko ndani kama kawaida. Siku njema tu all Ndizi TV fans, bila kuwasahau familia yangu, mama watoto Esther Wangoi, watoto wangu Valerian Wamboi na Alvin Oreko, na wapenda sana. Oyo ne Giles Monali nani ganje te familia ya kabisa na abantu bonsi egrade na ukwandio morugio ye Esther Wangoi na bana baye Valerian Wamboi amona Alvin Oreko asibale asimambi yaboniga aontina amandas motomoto ali ase hoteli ya Kikwetu kutoka semo ya Asuneka abungati yabana bana tumaje semesino asimambi yamona nde mbiyamona Tosa sensemo ya magazeti toligerenaria ya morekeire ase mambi ya bono unabutambe ngotwara gazeti ya The Daily Nation. Nje unabutambe gazeti ya The Standard. Tochakira gazeti ya ne ase ndo chibono emorekirete igoro ya baseneta abo babete bawachoro mokoyamo etire na ba women rep ase chi county au bali babeire bakora emerememi ya ase chi county chabo boniga nigo bono ndo chinga abaseneta abali bara abajia ase birogo bono bataetu abose bali baswete bojia bamete mbale bali barengoro kale bakachoro elia kabere lakini bona abayiga bali bachete ase obojia nigo bono batangaine ase amagenderero nigo batangaine ase amagenderero ase omo senator bwe county ya Busia nerukiye omtata ale omo tanga nigo se atangaine asensemo ya magendero ase bono ndo chenga bagotenga igabwate 59% atangaina 59% asensemo ya magendero ase bono nerere omo tangani omwanchu muriganero otangaina ase county ya Busia korase county ya Busia nero mo senator
ntanga kegima kolengana nobo tukibwa koletwe na kiombe kiria kyokora obo tukigo kya infrastructure ani kiombe kiria kyokora obo ringo ria kya infrastructure sebono ba gose kugenda barigeria ngambara bibali bakokora abuya samagenda bona seba soira sensemo ya baseneta ntwaro chigoro abase balinga sensemo ya bagavana setwaro chino nyomo gavana bwe county ya Kisii ningalenge oyo mobwa bali ba okore mirimo emiya asechi county bono asendo chebo igo omo senator kore county ya Kirinyaga nere kama umurango oyo bwate 56% nere ole namba ibere boigo bakarwanira nere Aaron Cheruyot oyo ribwe county ya Kericho na boigo koruma kweni nere Dani Manzo igale na namba isato asebono abwate 52% na boigo korwa Nyandarua nere John Methu oigo abwate 51% 51% boigo barwanire tebabe asebono omo senator kore county ya Murang'a Joel Nyutu nega ale nere barwanire tenere 51%. Boigo Samburu igale nare 50% ase akorukone nga senator Litumbesi Lelewe senator Litumbesi Lelewe boigo Kitui neno kuwambua nigabwate 50% tochenere Nairobi senator Edwin Sifuna nigale 48% West Pokot Julius Morga nigabwate 48% tokore na sensemo yabasubati inepeje ntangane mwancho murigeria tokorigeria senchera aya igoro yokunya chuta sensemo yaba women rep nigobono omo women rep kore county nere ya Turkana kaninde kotangana asensemo ya magendero ase aba women rep ase bono atangane na 50% ase akorokwa nere Ngetit Cecilia Ngetit oyukore county ya Turkana nere otangane asensemo ya ba women rep nabo igoka barwanirete enambe yentangani nere Kirinyaga ni women rep oyuwe igokoro kunganere Jane Maina Njeri igobono nere barwanirete nambe yu ya na 50% number 1 asebono batangaine asensemo ya magendera se women rep gosaba wakirishi wa wanawake asechi county boigo obwati gwanere Osogo Bensuda kore county ya Homa Bay Osogo Bensuda kore county ya Homa Bay niga ale namba ibere na 49% Kolende 49% igo barwanirete babere asebono barwanirete nomo women rep bwe county ya Tarakaniti nere ukorukunga Duyo Susan Duyo nere bono barwanirete namba ibere na omo women rep bwe county ya Homa Bay Osogo Bensuda onyorebo igo abugoronto roche county ya Homa Bay omo subatenere governor Gladys Wanga nigalenge ayo mo bali balenge top 5 asichi county abagavana bali bakorere emireme emiya boigo na lero nga omo senator ye nige ali ni mu women rep ye nigale namba isatu gosina namba ibere asibona bwate 49% asama genderero boigo to koligereria to goskomotwe ase namba isatu asaba women rep nigo turochenera mu women rep kore county ya West Pokot nere Kasiwai Rail oyole namba isatu na 48%. Boigo Nyandarua nere Gitau Faith wairimo oyore ne 47%. Kakamega Muhanda LC Muhanda oyobwate 47%. Na boigo Embu nige bwate ne oyokorokunganere Pamela Njoki omuwenere Pamela Njoki nere na ale ayo mwase bali batangaine top 10 ase obo women rep kokora magendera ase county na boigo Murang'a nige Maina Betty Njeri niga tanga ine boigo makweni Mumorozi Museo boigo nerali igati ya bali batanga ine asebono babwate 46%. Oyo Murang'a oyo Embu ngo barwanirete 46% asenseme ya magendera mwancho murigeria
nicho kumanya asenchira yoboime kana nyore chinga kina gosoa imena gokumanya into county ya Kisii Nyamira ngaitoberete kolenda abikamba bali top 10 asama genderero imeje chi county boigasi gazeti ya Daily Nation page ntangani ikopo ikemori kirete ngaki ligo se FA koru Mombasa ko chi Nairobi koru Nairobi ko chi Mombasa se bali bagotumia egari yomolero SGR na kibono ego chi komenta na 50% ochakera January omwaka ogocha asabona abantu bali bagotara osiba bagosafiri gotumye gari yomolero ku Nairobi gochi chinsamo cha Mombasa bagochugwa kana chibesa ani bagochuko komenta chibesa chinde 50% mwancho muriria ibano tunincho kumanya asobo ime nabo igo Ndroche ngaki ekyombekerige ekoligereria ugwakana kwebango kyare nekibono ego chikoligereria asensemo yemitando ego chikotumeka amangana ale sensemo yemitando erikwane kinga nkonyora bali abantu bali bakwebisa kurwaso gotakana ebango amona nyene chikampuni amona abantu bande bali bakwanga gwakana ebango kusibakorwa amangana ani amangana ataba alinge amangana ali kolengana batali barabwo abantu batenga barabumba ariko meremo kolende mbale meremo asebono ekyombekyo kyare bono kigo chigoswa asensemo ya e-citizen gosensemo lyo mutando kwane kingankoligereri bale gosongo kola obotuki komanya abantu bali nganga kyo konyora na irengo gwakana sebango tonyora ngo gwakonyora kone ko igoro kwakana ebango eri abantu bande bali babekerense bawakana kine ensemeri ya kyare ase bagochi koligereria na igo emorekerete ngakia aboroki wabakerasi gosaba form 4 case bagochiko chaka amatema abo wasebona batenga ne chinga kicha KCSE asekiri bamorekete ngani go KCPE na KEPSEA yakorete amatema abo abugoro nincho kumanya yo ansia senchira ayo wikirano konyara chiga kina goswa ime nabo igo gazeti ya Daily Nation page ntangani nigo bono emorekerete na kibono ngakia serikali nene nyaire serikali ye county ya Mombasa ribaga aligo chigosangireri besa se abali bakotumeka airport Mombasa port asibono omo governor we county yu airuli bagabono lyo chikusangiria achibesa asibali bagutumeka Mombasa port nabo igo gazeti ene morekerete igoro yetaro inere yo moruoti Charles ogatato bono asibona arochi asi county ya Mombasa abo ankyo nigo baige morekerete na ki arochi asi county ya Mombasa lituko ryankyo abono maigayo koretaro yaye asi county ya Kisii ndochine kwanelete ngaki atalete goika asi mbera chakari yako sebona igete chobisi icha United Nation chilichira sensemeri ya Gilgil igati ya yanda yungo chiko kumanya senchira yoboime nigondo chebi icha ya yenere omo waziri yomonene bwaba waziri Musalia Mudavadi oyubo igoro mo waziri iwe chinse chesiko abono balenere King Charles 3 nabo igo onere omorugyoye Queen Camilla igati iya barayi bande ase etaro yabo ase chinse mochiri United Nations as chobisi chose begete eligo talera chobisi cho ina ali amorikiria sepe chintangani as gazeti ya Daily Nation kolenkonyora chingaki ningoso andime nkomanya senchera yoboime Biasano manjumule ndi Steve na agenda kwa kana sensema magazeti bano njunde kwera gazeti ya The Standard asimambia bonia udendara gwikiote abali ndole balbandete koba imeyo moroberio nindo jena Kisii roadena yalo Brighton na Dorcas magendero nagendrete chikaunti chonsibere ini kaunti ya Kisii na Nyamira erageda debana the financial officers na buba gwendete kubeka ebindo teneni to satisfy the ordinary mwananchi ningi kigendrete ekero ekweboya torigo chakera kubeka egod and third let us give everyone concerned in development time we are one to watch out odana tigatoba eribaga bakole amagendero se engineer mogo se eyende safi kabisa nindoje Isakasakayo kuna sisi na good morning timu za kitundini fulombo machoge bwa chache sengeralio chungo with beloved way Judy Monyangi na bana babo Emmanuel Machoro na Samuel Sakayo badena bakondani karadari kumweba mamumu abo Stella Sakayo kuna sisi
Festus Nzeri Matija tena kama kurukia Mkamati Factory tuko ndani kama kawaida. So Vikemi Motangi nimeona ako ndani tena wow, what a wonderful Thursday. Kolonyango Junction were represented, were tundo yonge Misobi Motangi anasema ya kwamba kuna sisi asimambi yabona mwachu mlingo ila sika seti ya testara li mambi yaboniga yumurike tena bono aborkiwa bali bakoreta matemu standard 8 adene padawa Joshua asijiskuru chichi secondary ibono senior secondary nigo era chikobege tirege tindi ekero bono ya rekana na bokomu na obara chikoboro rekero chonya chisirot ya form 1 asijiskuru anene kere serikali etarabeka emberobelio yabo yakwena na competition ya sensemo ye skuru murikiwa senti na murigede na 22 billion na chibono kitaranyara chikwenanwa oji asoji skuru elinde chikini ebirengo bya masomo ase nze yaito ya Kenya 1.4 million ebunabo abana banyalbawe karansa matemwabo 844 abatakero chugo join secondary ya senior school senior secondary umwako gocha kode yamatikogana mabagana bara betabo ya egekora jiskuru njimigire amangana funding nebinto obinde 380,000 number of students batanyara konyora nemis badawara capitation iwedena abana chiribu 380,000 bana mbanyora capitation yabo senjijedi kubatakana mbali ya system eli ya nemis yuna ramurikiri asiga seti ya the standard and na rondoje aire oborido kulinde boigo ninoje na King Jaws 3 na nyalde kako esco abakenya bali anene bali barwanirete obosibole bwense ya Kenya litukule ninoje na King Charles 3 na nyalde kako kwana osikago twara chingwana na bake bali moyo asenze meli ya Karioko war cemetery karoba igetalia akona igitaga chukurio ya sense meiboigo na nyawale deri baka kwana na iri kibijoge na echatire tichinde iyo sense meri ya Karura Forest tukurero annekero badede na nere njire yemo yogosira indebritotane no kopeke mirobelio yoko ligeri yogo chenji kwe elire inaro amurikire boigo nindoje na ekamati eli ya idaro committee yekora wana kimani chungwa yara wana kalonso musio kabona niko ba mulangeri umuwasiri bekanja giserikali nerendungu aike ororo anyarega kwera naralia manyete igoro yobo gimagokonga asense yeito ya Kenya kere serikali ekoma chubuna na etarabe kemerobelio emia asobo komurmerete kubwatana osubwatia aba Kenya boige ke gaseti ya testana ni murikedena na kibono aboisrael bado bagenda ko basunyu tara ko bakongonda abando kurwa sensemo ya Gaza igonyore nese yitera po agustira ira magoro bise ekerobono Israel yanyarege ko basunyunda abando bali kurwa asensemeri ya Gaza litukurioro etimu ya Shabana ni gorande yanyorete obo kong ekanyarege wikorwa ne timu ya Golmaya egolie yemo asirige na liesegero ekero etimu ya Shabana yanarege kwewa red card iko bagatigara abachesaji 10 ekero batemete sana kolende abanyade bago ikorwa egolie yemo asirige na liesegero abulitukurigoro segosoli yabo yekemeno keria gya Kenya Premier League ayumanchumena aliagendrede ANC yeito ya Kenya boigo ayunaragenda tasigaseti atestari kwenda kanyana ndibaga nigoleme inigotebya mange brandete watika asigaseti ya testari Tokwira na gazeti ya Daily Nation niga ase page ya kabere nigo emurikirete inaki King Charles gatatu agochiko genda ase county ya Mombasa kunene bono nigo bamurikirete naria akorete igoro ase etaro yae iritukoria igoro ase mucho Nairobi ase bono batenga nigo atarete ase chinsemo ase aigete chimbera chiri chia Commonwealth War Cemetery yogotoka chinsemo chiri chia kariako chimbera chiri chia bantu bali barwanete ase esegi ya World War 2 neri ya World War 1 asenseme ya karioke yogotoka miyo mochi on Nairobi na igoba igo aigete chobisi cha United Nations echigotoka asensemo ya Gigiri nigoba igo Omusubatinere Queen Camilla abwatnete amona aba British bande nabo igaba Kenya sensemori ya military eri kuba inyora abali bonsi barwanete eseyi ya World War 1 nabo igo World War 2 nigo boigo mwancho murigera ya torochenga ebicha yere King Charles oyo gatatu nabo igo nere
Omwana boyo lingenere Nobel Peace Prize winner nere Professor Wangari Maathai oyo lingi kurigeria semo ya mazingira gose bitu etanaine nere onyagosira Wangari Maathai omwana yabono onere Mosfati Wanjira Maathai igo balinga sensemo ya Karura gose linani ya Karura asebono King Charles abekire gati indoche nere bale nare Professor Karanja Njoroge oyo igore oyo mobwe board member ase ekyombekere kya Friends of Karura Forest abantu bali bagosira linani elyo lya Karura Forest usibara abasani bali bagosirana ase ogokolinda linani elyo lya Karura Forest ase bono ndo chingane taro babwate asense meyo yokoligereria linani elyo lya Karura Mancho murigeria anigo bono omonere King Charles akutebete ng'anigo abwate bono yani nigo yani arorire enga bwenerete ase amazingira kurigereriwa gose ebintu bitwetane kurigererio anena ase amanani elikorenda lire ase amatukale motwe gose ase abantu obale generation egocha ase abantu gose abantu bali turatigire bintu kigakikire motwe ekyagera nga lire lise gosaleka abono mangana tako babuya ase omonu ubwege songondo chinga abono gosebekenya molero nigabona agata ngabo I have seen first hand devastating effects of climate change and the biodiversity loss in the Commonwealth igobono ase enchira ndagotenga nigobono akorigereria nga kibono enchira goserire lyabeire ligo change nabo igo Siria ebintu binde ase chinsemo bono negento arochenga kewante koligereriwa ase oboime mono nasobwango mono mwanchu muriganigo King Charles arachiko enda ase nsemo use county ya Mombasa ase bono abu ankyo arachikomera na barai be kanisa yege Islamu ase moskeri ya Islamu Yego toka ase county ya Mombasa unenchira ya moyo kwenyora abali babete bagosanga gose bako ase kanise yo mona yanda mangeni go boyo ase page ya gatato emorekerete ngaki akolete sabari yaye osetaro yaye ase emochi o Nairobi ase bono babegite chibicha ase chinsemo chiria anyateka goika ase emochi yo Nairobi ndo chenga ebichentangani bamurekeretenga ase King Charles na Queen Camilla bono bomiranete n'abantu bali babete bakwaenekia World War II kisegikiri cha World War II bono ase onero mo gaka veteran Kefa Chagira during chinga kibaigeta senseme yu ya Karioko cemetery nabo ikoto uskamoto nigo trochinga nere mo subati Queen Camilla nabigo abantu bande asensemo ya Karioko asebono anera tarite echimbera chire senseme yu ya Karioko ikwenyora abali babete bakurwana esegi ya kabere yense nabigo trocha asebi cheyende mwancho murigeria nigo bono King Charles nere Sheldrick wa nere mo CEO asenseme ya Wildlife Trust nere Angela Sheldrick nabigo Queen Camilla asebono bakire ebicha amone chinchoku ase chinchoku chire chibetana yose chire asenseme yo mwancho murigani gotosko gochimoto tugenda se page nero ya kane page yo emorikerete na kibono serikali gose asensemo ye chisemi ya irebono chingaki gose senseme ya ba kiwaba ekirasike komena kabena bono libagane lyabo osegetine kyabo kyokora amatemo abo KCSE ono nigo kwandete naki aba na funzi gosaba barokiwa bakirasi 8 na bali bakirasi isano nemo grade 6 bakolete amatemo abo abugoro asebono kirasi 8 ke yo bono bakwate KCPE yabete eyo moerio asenseto ya Kenya maiga ye miaka 30 na kyanda miaka 30 na kyanda koba ase enseto ya Kenya gese gose omoroberio yo KCP o chagete imeyense asebono obaire libaga emorobiri omanyekenero kepsea oyo ogochi kobana ogochi koira libaga kuchakira omwaka ogocha ase amatemo abo bono so kwabira
nigo bano onero mo principal secretary somori kyobo tambe ase wizara yechisemi atebeta bugoro ngabono nigo aba amatemo arachikobwatukwa before ose Christmas getaraika amatemo nigarachikobwatuka akerasi inane elikwene kingaba iboli bebangire boikiranu ekyagera nigo atete ose nigo bataketikira omwana ole okoreta amatemo ayu agende secondary osasuke motu asesemo ya masomo asikiri atete ngambali gochigotiga omoroki wa onde wensi inka gose magega oikaba onsi bane kinga bonspi bachire ase chiskuru chechi secondary ase bona atete ngani gobono ba kosokia amatemo ya mapema elinde abaiboli banyoye chinga kichingia chukwebanga anene chinga kitogo chukwenekia emeyega emenge chinga ki Christmas emeyega ne emenge kwanekiwa asemo tinyo oikomina kabere usaseruse yega entambe asebiche yunduro chinera mo mokoibo mo asomo likyo tamba sesemo yewa chisemine rebelio kipsangi asebono ali kubwatu kama ngana gutasi chinyomba choboralya mwancho metugosuka go chimotu nyuma ntara yo minto Brighton ribaganira to chuteri agosatorere ayari gazeti yaye nigondo chinga nairo morayo bwense ruto agochikora bono obolimo boisaine chibesa bilioni ayemo ase asemeri ya coast ilikuwa abantu bali squatters asensemeyu ya coast yo manchu morigeria Turochinga nere morai bwense noale ensemo ya Bamburi ase bano balinge nere mugavana bwe county yu nere Abdul Swaman Nasir ase county yu ya Mombasa. Uyasana mwancho muliro Ndizi begrotandane asiga city oskurelia asema magazeti asemambia boniga tuwakirambia mona kerochorete koba imeyandisi nero bwa Gusii Arungu kurene asika senti atestana se obwango ebeja kaboneri burgede na kya baiboli batwadu bosukwana igoro ya bana babo abakora damate munyora bana 1.4 million abajo so school J secondary and senior secondary abato kwana bali bakora damate mwa KCB ekyagera mwana tayo gochikoirora ekyagera system eyo imeenda imekanyaga kubwa ya chire mwanza yochikoirora daya sayo yochikoirora ikyara 80 tekayo igo 1.4 students wikabagende ase secondary eyere senior secondary asa baibuli bono bataranyora omweso kero chumi ene dokonga ne serikali teratuma bese gose capitation which is skuru nyara ya sebeji ya kabere ebeja batonena abana 380,000 nigo batanya konyora chibes je serikali kubategana na abalimu abanene nigo banyaride bakuru data ere yobolimo ogia serikali kono mo wasiri gwisemese kimajo ya dena bono lingane indakire kurigereriwa nonya abana ababeire bakoba ase school mbaranyora besejo unigara sebeji ya gatato bayige karondo chimna aborokiwa bali bakorete innovators uzebare bwate o manya seme emeroberio nigo bono banyaride bakonyora ebyewa abana be university ya Nairobi na abandi kurwasi university ya Riara nigo bono banyaride bakonyora ebyewa kero banyaride bakokora osiba koroki biri banyaride bakorosi tumaita sumuru be Kenyamaro innovations ose innovators asibanyaride bakoba awarded as senseri ya German osekero chigona sensi ya German korora emeroberio ende ebeji ya kane neri morgede ebeji ya kane neri morgede buna umuwaziri bwa mangana alia Moses Kuria nero muwaziri bono public service cabinet secretary nero Moses Kuria bono nigate biria senate muna ena maene asenale abakoli mirimo be serikali ara komu kokole mirimo kero adena 1997 serikali wetera ase obise sibo saba yoya de kego sokia gatie county na wachia Mandera Garissa Samburu Isiolo Lamu Marsabit Tana River West Pokot Turkana na northern area of Baringo muna nigo chire hardship yono na balimu nigo bakanyorega sengongu asogosomi ase chinsemeji asate numero beneda kire kuligereriwa ase chinsemo echibo no bali bakosa bali batagete AID ose in AID nigo bono ego chikone kune serikali na baba tangana bago chikwewa maisha card eyo ne serikali ya tebire boigo wetera ase wisara eri ya immigration ase zemeria migration and citizen uno muri kyobo tambe ase wisara eyo Julius Bitok nya zikawa tabane serikali
bono nigo yabikire merobiri abantu bakonyora maisha kari boigo egaseti ine murekirete ngaki omugabana bwe county ya Meru kabira mwangasa ngiya konyora ngaki bono erobirina lituko lya Jumatano weekend lya chikomanyana natigare ko omugabana bwe county ya Meru oseni gawo juwa kusiko ne senate epeja dana mumwanju benere murekirete ngaki bono King Charles III anyade gakuru esko yaye goji asubali barwandete esegi se jinsemo ao ime na isiko ya Kenya ekarigeta semeri ya Kalioki boy peja dana kabere ne murekirete chibi chabunga kyomwa kimora yu yatalete asasi mugete mete achage diji mbero ali asesema ya Karura Forest ekero doje ba chimbere jija 5 kilometers ekero doje erudi kibijoge balenge gati yabalbegete asensemeyo boy gondi doje Queen Kamira kakale ko enjo umwana bwenjo gwa mabera abo eje jibijira sepeji ya 5 na kabere asepeji yibo go ne murekire na King Charles ngenya tikago simeka omote sensemeri wachira ase ekero balingiro mu wasiri bimde birute dana ine sobia tuya winyoruna omwana oyo omata ani wangare matai moswati onanya aldeka kotomali bori buna King Charles kawoja banyara bakonyora nere basime komote engana King Charles anyadeka goitabirana ekane kinali tukuregoro mbanyarede bago simeka omote pamoja ebeja dana watoto mwanjumani de mergedana bono nigo National Dialogue Team yanyarege kurangeria ekiganje kia serikali omowasiri oika ase ensemeyo goika samaga japo masofganya erikwera mnanga kyamanyete igoro yebirengo bibugi mebigende gokonga ase ense yeito ya Kenya ayuna rondoje amurkere ase city ya testandale kana ikira sepeji ya Kianda Tukura se gazeti ya Daily Nation to yana ase page nero ya 5 ndakwerera igoro yo moraibwense asetaro yaye ye county ya Mombasa higo bona airanire asensemeyo iriko gocha kya magendero osokora magendera asaba menyibe county ya Mombasa asebono awo chukugora obolemo obu shilingi bilioni ayemo asebona go chukwa bali chisquata ase county ya Mombasa nigo bono ne enchere yemo yogosira amagendero ase abamenye be county ya Mombasa nigo bono atboigo achageti omoigo bene omorobiri obya fishing port ya yubano go chukwira chibesa chibilioni ibere ase nseme ya Kwale county nigo bono ali kwana yogose akoletayo chinga kya chageti kilomita 30 Naisato ase Bamburi mwa Kirunge Rabai Kaloleni Road asebone go chikwaga chugo sego chikorosiwa ati Kiembeni ni Mombasa ebone yogo chikokora egose pare yogo chikorosiwa ase county ya Mombasa asebone go chikweta Bamburi Kirunge Rabai Kaloleni boigo ego ika ase ensemo ya Kiembeni Mombasa pare yo kilomita 3 Naisato ne bona anye chageti bene abo lituko ria igoro boigo niga ate abairete eira bamenye be county eyo unanachi gukora emechande eyo ebalingete ase county eyo bono kwene kinga kiro yo monkonyorare obwene bwaye na boigo ko asensemo yamaremo niga tetenga nachi kwene kinga abo waziri bwenseme yo ngokorare emirimo asenchire engia erikonyora abantu obensemo ya Mombasa ababaire bagotwara omochando obobolemo ase egetambe Gosuka mwanchu murigeria nigo togoso ase page ya 5 narimo asebono ekwanete ina kichinkwana achegati ya Ruto amona Raila asebona abo bavegete committee ya abantu 10 yale ko irali bakari yabo asebono manyekaine buna bipartisan talks nigo bono bagendete ko yagana amanganayo asebono babeire bagukwanira asegeka kyabwango igayigoro yo uchumi ya Kenya gokonga imeyense asebara ngeria abamanyi bayigoro yo uchumi gose experts economic experts na korwa ebirengerere byabo
asebono babwate ekiringa kyogo kya korangeria agosukomerana nere treasury MCS treasury aseri tuko lya Monday gose ekego cha Jumatatu likonyara ko koigwa ase ensemo yaye kolengana nere mo raiwe kyama kyawo ipa Kalonzo Musyoka oyibo okora obomo bwa osimio ase committee yu ya bipartisan nigobona atenga nigo obogima bwa Kenya boro ewandi bore ekiringa kenene gosikoro mochando omonene asebono ba umeranire na abamanyi aba ensemo ya uchumi na korua ebirengerere byabo nasebatebina nigo bono batetinganige serikali ya Kenya ebwate etama enene abunkolengana na abamanyi igo babwate etama yo kenya komenta ebesa gosa enengo ase ensemeri ya ebango egentu bono kyabairete kukani abaumerane na aba abisa korwa sensemo ya treasury erigo chikwene kinga inara liba korwa simbirengere kibararwe kolengana nengane yo kyagera nabo bago chibaetia lichiko gose chibaetia ebangerie bwenerete korwegwa asense ya Kenya nigo bono ekiombe kikyabantu guse committee yo yabantu 10 bono ego chikomera era chikomera nabo igo itukerio lya Jumatatu ekigoche na abantu gose abo bisakurwa asense emeri yechinyomba gose nini asemo yechinyomba gose housing state housing edigo chikorwa abo igo na gose kwaerera aseki ebango asense emeri yechinyomba ego chikwa kanwa ibo igo ere mochando gose yaro kante koba omochando ase aba Kenya oigo nigo barachiko koerera gosekorwa igo birengere byabo ngaki ebeseyu ere ego chikokonya omwana nchi gose na kira chikokonya omwana nchi kereba koru ebesa yo gochiko bagachera enyomba eyo ekora kinga neyemo eko changira gose kolenta omochando obwobogima kokonga asense ya Kenya nigo bano bakagire gochikora kwirenera ebikaro byabo aburi tuko lya gose eikegocha litukolia Jumatatu libaumerane nera bobisa kurwa sense meri yeke gancha gose treasury libaerere kyagera nigo barabona ubagwetianga tomente ebango ase percent yemo gose tomente ibere abone babwate okobwa gose nabwate amachibu ayubano barago chiko sangana barabu lituko lya Monday gose Jumatatu na ko kwanera amange kolende nonyena bo nimbaro mbobwa atikirenga yo kogendera komenta amatukabo kegera amatukabo aerire yechinkwana echo nigobono bagenderete korigereria ngakibara konye mwananchi wetera ase chinkwana echo no bigense moya yenere Kimani chungwa oyore omorai bwabanga ase ebunge ya omorai bwabanga ase ebunge nigo boigo atebetenga nigo barigireri gosekolengana na amangana aya abamanyi be uchumi economic experts na batete igoro yobo gokonga ase ensecho ya Kenya negento boigo na mbarabu baroche gose baireri ari bagari nene na korigeria ase oboime mono ne na boigo negento barachikwene kinga nkuke kwanera bale na nkogora bale omochando oyo mwanchumurire anganchire nsko chimoto agoseba igo ase page eyo nigo bono emorikirete ina kyekyombe okora obotuki asese moyo bukurumi kya EACC bono kyanyorire omonto oyo kongainereria kobanere omobisa oyo bwa EACC anti corruption ase omocho Nairobi oyibono nero kweroka ne gose obono oyo kageire koba akungainereria obwo bolimo omwancho omorigiri enyorenga ntwatwara omo wakiri obwo bolimo asense ya Kenya amatuka abwangoiga asebono naboigo asensemo oyiri yobotuki bwo bukurumi bano bayigo barabo nabarabo banyorire omonto kalikwega aba bobisa osoyo mo bwa bobisa ase enseme yo ya EACC asebono omo deputy chief executive nere Abdi Mohamed atebetenga nigo bono banywalte omo sacho yoyo mo umanyeka ine na Shadrack Karira Ndegwa oyibono obaireka konyora enibukurwase aba Kenya asebona abaireka gwakera abantu bali bakora biashara gose abonchoreria biashara bali abanene
nabo ikononya anabantu bali bakora segasi asense monye chiserikali nako batebya ngani ngobono babwate amamocho ase enseme yobokurumi asebona abeire gako basaba chibesa chinyinge mono eriko bakonya ogochia gose ko bakonya korusia amarieta abokuru asense meyo ya obokurumi kolengana nere gatenga bono igabeire gako bariera chibesa chinyinge egento bono kya kirete gose kyagerete bakamanyera nga igatario yomo obwabali bakora oboringori gusobotuki ase abantu bali banyorirwe n'obokurume nigo bono banyorete na omusacho yo nere karira ndegwa abeire kakoriera abantu asoko bangaina ngani gara chikorusia osara chikotukuterare ebina byabo ebibabwatiraniwa ase obokurume nigo bona rachikuikiwa ase koti nabo igo kogambiwa koseko koiranira amabolia ase ki agokoraki ase ki agendrete kungainireria chinga kibaramo oveke byara nigo bona obotukio bwachagete chitarikisa to motienyi oikomi omotienyi yo eta asebono bakora ubutukina kumanyanga omo kageruo yo obaire ga kungainireria ere no mobisa asense mori ya ICC nare ororo gosenagendete kungaina aba Kenya asoko babekiranga bakorira amamocho yo bokurumi ase ero bolimo asebona abeire ga kubariera igo mwancho murira asense to ya Kenya bono ntugendete kwenekia abantu bali bagwekoranga nabo abobisa nonyena abanyanyimbo mbarororo igo mwancho ntoke korenta obotutukanu ekegato kumanyanga oyo igo chanere oria omonyene oyasisi goseno oria obono okalikweruka nero mobisa korende tali ase keombekyo kya aba okolingoria obotuki togosuka motwe asensemo yane ase gazeti ya The Nation page nere ya 5 ligemurikirete igoro yaba senator bali abaya bali basoa ebirogo asentunde ntangani bono bakale okora emirimo yabo obu yakigima asebono babwire bali aba senator bali bachole tu asentunda ya kabere asebono ndoche county ya Busia etangaine nere amo senator okiya omutata asebono atangaine so kwabira Kirinyaga nere oyo kabere nere kama umurango Kericho bwaya bwacho na Kericho ase Aaron Cheruyot Dani manzo eyokoruguma kweni nere Nyandarua Honorable John Methu Muranga nere Joel Nyutu Samburu nere yacha namba 5 nebere yatebangane Senator Lutumbesi Lelegwe nere Kitui boigo ya Enoki Wambua na Nairobi nedu nisifuna yole namba kianda Abayiga West Pokot Julius Murgo Nandi Samson Cherargei Nyamira nere Okeni Omogeni Nyamira County erwanirete namba kianda sebono Okongo Omogeni ale namba kianda gosibano ati namba kianda sensemeyo abwate 47% igo bali kubolia nga ki county Nyamira nturande iga igo bono mo senator ino nigale nero Kongo Omogeni ale namba kianda namkenda sama amagendero igo amagendero nagenda tasi chikaunti kolengana nobotuki obo bwakora tuna ekyombe kirikyo chunguza osekyo okorobotuki nabo igo gekurunga infratrack ibono kyakorete obo chunguzi obo asebo igo county ya Vihiga Godfrey Sosi nerale namba kianda barwandirete namba kianda baravange ase county ya Embu Senator Alexander Mundigi nereboigo arwanete nambe yo Machakos nereboigo Agnes Kavindu ale nambe yo kianda Marakwet Honorable William Kisange Mandera Ali Roba na Homa Bay Moses Kachwange nigo bano barwanete nambe yo kianda Masabit nigo bano boigo barwanete namba yo kianda namba kianda Mohamed Chute barwandirite namba 12 gose go chiabu bono igo batumete goika namba 22 ase county ya Bomet ere Hilary Sigei boigo uasinigishu ona Jackson Mandago na boigo Tarakaniti ona Gataya Mwenda Isioro ikaba namba U21 Honorable Fatuma Dulo na boigo Meru Honorable Kithuri Murungi bwase ndo chibabwate namba 46 ndora county eto ya Kisii amo senator yo oitole asense meyo ya bali bagendete gukora bya ase magendera igo mwancho muri
aneri boli aba nimetaba menyebe county ya Kisii bakweboli barabuna mbaire nga bale asenseme yo yamagenda asensemo yaba senator toko so asensemo yaba women rep asechi county igabana ngo ntetemba kwana iganga e county tangaine asensemo yamagendero ya asensemo yabasubati wose women reps nigo ere Turukana e county ya Turukana ngetit Cecilia nere otangaine na 50% na boiga kubwati kwa na Kirinyaga maina Jane Njeri yole barwanirete nambe yo boigo Omabay County osogo Bensuda yunere teno nigobono ale namba isato ase abwate 49%. Tarakanidi duyo Susan West Pokot namba isano Kasiwai Rail Chepkemoi Nyandarua namba isano nemo asa Kitau Faith Wairimo Kakamega nere Muhanda Elsi Bushili boigo Embu namba 8 Pamela Njoki Njeru boigo Muranga ebwate Maina Beti Njeri Makueni Morosi Museo Marakwet Marakwet barwanirete abantu batatu yani namba 10 nemo Marakwet barwanirete aba county sato asebono Caroline Njere Nyere chei oibono olenere women repase county ya Elgeyo Marakwet asebono omo women rep county eto ya Kisii nere Aburi Donya Doris ale namba 10 mo ase amagendero asebono abwate 45% nabo igo Samburu Lenguris Pauline nere bono negarwa netina mbe yuye 10 mo Trans Nzoia boigo nigo bono nabrabo barase namba 14 asebono Siyoi Lilian Chebet nere omu women rep county Machakos Kamene Joyce ne boigo Wasinigishu Sholei Gladys boss ne boigo negale namba 14 Kericho Kemei Biche Ngeno boigo negale namba 14 boigo Mombasa nige namba 15 sitwase Zamzam Mohamed abwate 43%. Migori ega boigo ikaburanira namba 15 neseto ase Mohamed Zainabu. Lamu ebwate Monica Mudhoni. Kwale ebwate Fatuma Masito. Mandera Sheikh Kelsa Kasim naigo bali namba 15 neseto. Kitui boigo namba 15 neseto nigo Kasalu Irene Mudhoni. Kajiado iwe namba yemerongebere nainye igebwa Kajiado nere Sankare Lea Sopiato boigo Isioro Boyana Mumina Goro na boigo Garissa eyomwelio igobate Said Amina Udogon mwancho murigeria abu mbali egosiabo imene bali barorkani okora emerememi ya Asechi County munatwaroreringa county ya Kisii mo emenrepo oitonere Dulce Aburi nigale agati ya bali bakolire buya asamagendero ase county ya Kisii asensemo ya baseneta nturucenga abasubati bali abaseneta nturarara gose mbale egati ya bali bakolire buya asabasacha bayirire nambene ne gose batangaine kubwa abasubati ndocenga omosubati nere Agnes Kavindu kuruma Chakos nere ndocenga ole ase enseme yuna boigona Fatuma oyore kolase county ya Isiolo igobona abaswati bali asensemo ya senator mbabwenente ko komente nambe yo bache none namba isatu gose bamente bache babe abange asensemo ya magendero ase ensetu ya Kenya Asechi County. Mezano manjumari on Ndizi TV ayona raende da kobasin sema magaseti banore jinga kirinje kana kurura sikaseti ya testana ya na mange enyore kopia ubwe somere asobome na sobogale ikera nduni otware ngasense meriyo ko chude dotaka twenda sense merende yo mutumoko tumanye nanga igwa kiri baikire buna baikire tutanza amangana yeri chiko buna mbara ikabaru tutaona ngakeko konde nyona litukudia chuma litukudia na Miss Botambe yoto kwa negoro yanse meri yeri chiko twara ligina lichiko rito ndiririeri ntoenda mamenja nerichikali chiko niyo litorae na nditogavani sensito ya Kenya nyora ne constitution yetu ya 2010 nigesikire none kisijisiko yobana kekwana twara ligedi nsemeri chiko yo wakiri wekara studio semambi yaboniga kandi turanda sensemeri studio Joshua rakarabuna maidi tumakwirana togatevinga itugosuka ochi
Gusii. Omurobiryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigogendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubo ao byorogonko rwa Gusii Kenya n'ensenkima egati yalyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa samaminyoko chingundi karate umupira bwenkoyo kurwa sekiligi ao buna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mase mukuru wa segeti ya Kenya Green Stadium ekenege tigi ya inkase timu ya Bomachoge bara inyora no muri bwechi gosoli ngoche ya mase mukuru wa segeta senikia Ndizi TV na buna botambe etale nende mo Steven captain 001 igesigeta senikia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chiza 10 chamaragoba goika chiza 12 chigosori ime Ndizi TV ekerole asumu chibuogembo nechisemo chietanaine eduka ya Mark Electricals Wholesale ejire registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables nichindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Bosoba keresime ase namba enotisano na ibere isano nisato, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na isato, ibere maragatato, eyemo, isano na isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Happy Sabbath, happy day omwanju muligire bigeta senikia Ndizi television gokoarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabat no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia goikira chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza nkuigore byage igore linde ndia matukonzi no mona matebyo omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjirende ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amonaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengere byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumorizi onyago korandorio omundu nga karwense mweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba tokurigereria na koerera anene alianyare kobaga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba togosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara koba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 5:33 na byonsi na momenteru ase entunda ya gatatu neyo mwerio igotogosoa ime ya request hour kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo chonsi showers towel holders soap dishes
racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiri spray paints no chire mbabwete chiboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biogakora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed.